prière à la céleste Reine chaque jour du mois de mai. Reine immaculée, céleste mère, c'est votre cher enfant qui vient sur vos genoux maternels, s'abandonner dans vos bras et implorer de ses plus ardents soupirs, en ce mois qui vous est consacré, la plus grande de toutes les grâces, que vous me fassiez vivre dans le royaume de la divine volonté. Sainte Mère, vous qui êtes la reine de ce royaume, permettez à votre enfant de vivre en lui, afin qu'il cesse d'être un désert et soit peuplé de vos enfants. Je me confie à vous, reine souveraine, pour que vous guidiez mes pas vers le royaume de la divine volonté. Et tenu fermement par votre main maternelle, vous guiderez tout mon être, afin que je vive d'une vie éternelle dans la divine volonté. Je pourrai être ainsi assurée de ne jamais sortir de son royaume. C'est pourquoi je vous supplie de m'éclairer pour me faire comprendre ce que signifie la volonté de Dieu. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Petite fleur du mois. Matin, midi et soir, c'est-à-dire 3 fois par jour. Montons sur les genoux de notre céleste Mère, et enlacés dans ses bras, disons-lui: Maman, je vous aime, aimez-moi vous aussi, et donnez à mon âme une petite gorgée de la volonté de Dieu. Donnez-moi votre bénédiction, pour que j'accomplisse toutes mes actions sous votre regard maternel. Deuxième jour. Le deuxième pas de la divine volonté dans la Reine du ciel. Le premier sourire de la sacro-sainte Trinité sur son immaculée conception. L'âme. Me voici de nouveau sur vos genoux maternels pour écouter vos leçons. Mère céleste, votre pauvre enfant se confie à votre puissance. Je vois à quel point je suis pauvre, mais je sais aussi que vous m'aimez comme une mère, et cela suffit pour que je me jette dans vos bras, pour que vous ayez compassion de moi. Et en ouvrant mes oreilles et mon cœur, je pourrai entendre votre voix très douce me donner vos leçons si sublimes. Sainte Mère, par le toucher de vos doigts maternels, purifiez mon cœur, et qu'il reçoive la céleste rosée de vos divins enseignements. Leçon de la Reine du ciel. Mon enfant, écoute-moi. Si tu savais à combien je t'aime, tu aurais plus confiance en ta mère, et tu ne perdrais pas même une seule de mes paroles. Sache que je t'ai non seulement inscrite dans mon cœur, mais que j'ai dans ce cœur une fibre maternelle qui rend mon amour pour mon enfant plus grand encore que celui d'une mère. Par conséquent, je veux que tu entendes le grand prodige que le Fiat suprême a opéré en moi, afin que toi, en m'imitant, tu me rends le grand honneur d'être ma princesse. Oh, avec quelle ardeur mon cœur inondé d'amour désire être entouré de la noble compagnie de petites reines. Aussi, écoute-moi, ma très chère enfant. À peine le divin Fiat eut-il recouvert ma semence humaine pour prévenir les tristes effets du péché, que la divinité sourit et se réjouit grandement de voir que ma semence humaine était aussi pure et sainte que s'il était sorti de ses mains créatrices à la création de l'homme. Le divin Fiat a fait en moi son deuxième pas, en portant ma semence humaine, purifiée et sanctifiée par lui, devant la divinité, pour que les personnes divines se déversent en torrent sur ma petitesse dans l'acte de ma conception. La divinité, percevant en moi sa belle et pure œuvre créatrice, eut un sourire de contentement, et, dans son désir de me fêter, le Père céleste répandit sur moi des mers de puissance, le Fils des mers de sagesse, le Saint-Esprit des mers d'amour. Je fus ainsi conçu dans la lumière éternelle de la divine volonté, et, au milieu de ces mers divines que ma petitesse ne pouvait contenir, j'ai formé les plus hautes vagues pour les renvoyer en hommage d'amour et de gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. La divinité n'avait de yeux que pour moi, et pour ne pas être surpassée en amour,
Avec des sourires et des caresses, elle m'a envoyé d'autres mères qui m'embellissaient tellement que lorsque ma minuscule humanité fut formée, j'avais acquis le pouvoir enchanteur de captiver mon Créateur. Et mon Créateur se laissa véritablement ravir, si bien que les festivités entre Dieu et moi étaient infinies. Nous ne nous refusions rien l'un à l'autre. Mais sais-tu ce qui m'animait de cette force enchanteresse? C'était la divine volonté qui avait sa vie en moi. Par conséquent, la puissance de l'être suprême était également mienne, et nous avions ainsi un égal pouvoir de nous ravir l'un l'autre. Mon enfant, écoute ta mère. Sache que je t'aime beaucoup et que je veux voir ton âme emplie des mêmes mers. Ces mers qui sont en moi débordent et veulent se déverser. Mais il faut pour cela que tu te libères de ta propre volonté pour que la divine volonté puisse faire en toi le deuxième pas. Et en se constituant principe de vie de ton âme, elle attirera l'attention du Père, du Fils et du Saint-Esprit qui répandront sur toi leur mère débordante. Mais ils veulent pour cela trouver en toi leur propre volonté, car ils ne veulent pas confier à une volonté humaine leur mère de puissance, de sagesse, d'amour et d'indicible beauté. Fille très chère, écoute ta mère, la main sur le cœur, dis-moi tes secrets. Combien de fois n'as-tu pas été malheureuse, torturée et remplie d'amertume pour avoir fait ta propre volonté? Sache que tu as rejeté une divine volonté pour tomber dans un labyrinthe de maux. La divine volonté veut te rendre pure et sainte, heureuse et belle, d'une beauté enchanteresse. Et toi, en faisant ta volonté, tu as fait la guerre et tu l'as chassée avec tristesse de sa demeure bien-aimée, qui est ton âme. Sache, enfant bien-aimé, que c'est une souffrance pour ta mère de ne plus te voir dans le soleil du divin fiat, mais dans les denses obscurités de la nuit de ta volonté humaine. Mais relève-toi et prends courage. Si tu me promets de placer ta volonté entre mes mains, moi, ta mère céleste, je te prendrai dans mes bras, je te placerai dans mon giron et réordonnerai en toi la vie de la divine volonté. Et toi aussi, après tant de larmes, tu seras mon sourire et ma fête, et le sourire et la fête de la sacro-sainte Trinité. L'âme. Mère céleste, si vous m'aimez tant, je vous en supplie, ne me laissez pas descendre de vos genoux maternels. Et lorsque vous verrez que je suis sur le point de faire ma volonté, veillez sur ma pauvre âme, enfermez-moi dans votre cœur, afin que la puissance de votre amour ardent réduise en cendres ma volonté. Je changerai ainsi vos larmes en sourires de grande satisfaction. Petite fleur. Aujourd'hui, pour m'honorer, tu viendras 3 fois sur mes genoux, me confier ta volonté en disant « Maman, je veux que ma volonté soit votre, pour que vous la changiez en divine volonté. » Exclamation. Reine souveraine, par votre commandement divin, rabattez ma volonté, pour que la semence de la divine volonté germe et grandisse en moi.